tattoo mai le fono. Mai o kako maulunga lo ko ai pio sa fa ai ga sa malau kai ngange foi le Laiga ya la veo le le ku foi da ko ngiu man fa sau ya o el pule fa malu e foi le fionga le ka ko Palemia Filifilia wa longa pongai o longa upu ya afio mai am kalmai au ya ia ma papa aole ya lo fo manang le leo le kua ka ko mo ngai lao lao ka ko mo el po sa o ko ngai ka ulo le eke pe kua mangia ar nge wo so le va ka la po el vinga ma ro le kua ye ka ngai fo ma ko sa mo ngai we et po io sa mo ar suele kai fogo moro o pisa o na nau ya kai ngai foi deo pai ma orunga foi pule o mo na na ko ngai ye foi vai a fa fai a sa mo poco se fo mo wia la le mo no fo le kua malo ako ko fai fa malo alo le pio mai kalau mai au a me wo fanga apio pa marama me wo la foi mangarapu o le rofa mananga le leile o le kua ua ka ko feilo ai le ma ka ta mo se mo ka ai le o le para kama swaki le ko le kua maro pe o kala nga pai ale ko ko pa kea o kua nganga ya na pai ka po a le foi o ko la ka piki ma poronga ai ar va ar kam mangu o sanga na ora peia o maru o pa ya no o ka pia ta mo le pan pia o Filifilia e ora kai o va pa pai o sui kai ai kai nganga le maru ma o runga o pule o ku mano ora ko sisi le fua aver fa ko kuanga le ore ko umia se kemi o ka ko ko ile ku e fo vinga ya keia pa mai le kala le kanga loa pa mai le ngalo lolo ma ngalo pakio ora ngalo kau ma ngalo pakia ola wo pe au ma so nga pe au pa nga peu e pa pua ai le faki ale au peu mo so nga peu le kua e ai le so o pai ale ma ko Samoa a wale fiol Palemia Filifilia sui Palemia le fon falai le mamaru mawarunga vang pau pai o le ka lolo o mamaru lava ia wa kama ainga makama kai ngange foi lo songa e a komua mapule e ku au mana ka wa ngai le kai ma le va poki yo ora mo yo sa foku foi le foi meumi a mako so e a kuana mako wakari langa kala pa pe mai ngai e yo sulio kurma bave mako pa pelea a mano pa kai afkai akule pa ia o la kumu o ko rango la kari o ngengu
Aku fasili, fo, fasili angi. Oi la audu le malia koa. Oi la audu le malia koa. Wa pongi ai no ko. Ia mai ai le kuar kali o aso papegei. O mangaku lea. Se kampo yaku le ainga ka mao ra audi sa poko. O ia wa sa fa ma na ki pogiu. Ma le pasau. Palenga le rio le ku. Ia na vea uaro ka koko. Kau ai pingao se kau wa lepu. Ona ngofu e ku ainga. Ai kai ngange foi ma maru maurunga. Wana fio keiko mo ngaro. Pare la unga kaua sa le kau kala. O mangaku lea. Ia aro mai. Lea kampo yak. Paolo. O ngafa. O sudi. O mika mikanga whaia e lea ringi a inga. Waka oko le ngor si miki. Kalpa sol piko sa moa. Ai longa e anu ko e maua. Se si kai au whapengi. E ang whapelea. O le whakamari i lea le maenga whaupai. Mai. Le ua maea. Pakokonga. Ulanga masange lima sarau kara. Ako sua ka sua. E fo dei si lima sarau kara. Eu caí si lima sarau kara lea. O le ainga ngeio le ainga whakasi. E le roa na langa le. Le meo le konga. O re ko wha lea. Al vang wha fo e ruafe. O ianga wha peo na uli. O le mani a koa. O ronga kingo o iwi maa ango. Sale pau fo ora kemi maa koke. Ma waila mangoa. E le se palemia le mako ainga. O palemia le mano. Kuko kase Samoa. O rangi a kusile ni mafe. E ke u papel vanga pau fai. Ua ka ai pa fale la usi miki. Fionga ni palemia. O le asinga le ale. A le ainga nge me sa fok. Ia wa foro ko kola o pinga. Pau ka Samoa. Suafe. Aro mul bola. Aro. Lea ua maua kanau ia le whae a papa. Ia lea ua kaura uro pa moe moe. Pa moe moe nea kua me uma. Aue fuenge i whao ngā inga raka. Ko whaha. Ai pa moe moe le kua me uma. O le kia kusi lea. Ta whionga le fōng wharai. Oi. Ai lea. Le fōng wharai. Wharai. E va ke me mo ka me tro po mo. Ai mo le ko tro po mo. O Paula. Palo. Lo fongo si Palemia rosa. Palo pa kai. Palo le mau va kokua. O fa kokua. Kolua mea ka oko iai. O
o le loko, o le mapau-fau, o le nganga. Ao ese mei e koru, i le kau lau o lo pakokua. Mai la mora makanga, a makairi ngei pang pau fai. A lo pa pai kiri lau. Le au o maua ko pinga maurunga le mano. Ia o le lavo po e lo pakokua. O le ke kusi lea a warsao. No kwa ia o le ke kusi lea pionga ia. Korupe. A foi ngale nei ma popo se meu le foi do kusi. Palo wao. Le ke kusi lea o sui fon farai. Pa ngai ko finga mai le kua. Kamaroa mo pinge mo kamaroa. Lau pesenge. E o sui fon farai le ar ka ko. Le kuna po ia per cuore tungo il Palemia ai ma ko ke le kai ko pa pale ma ko kala pa le Aiga la ko sa mo le ma ka rupe va pe perché cucina per cuore ia se campo ia ko pe la vala o paso a pe le lava ia o so puro se ke mi ko falava la pionga ia te matamui ia pauga ko fale ni ma ko ia ale sunga ia whakarai. Ia, pionga ia sara. Ia, o sarai, pionga ia mure. Ia, le sunga ia iogo. I pumai. Ia, agasata. Ia, masingalupe. Pionga ia sevete. I moro mai ama. Ia o tau fua. Pai pule na mangu uma. Moi whaua ua Julius. Ia na tinganga. Ia kamama kua ia tia peato. Ia, pionga ia mui inga. Ia, sewa manu. O ia, sewa muli. Ia, na vea?
Poi le vea. Ya nga mo leo mai ma ko. Ada nga mo mai la ko me ro pa le mo. Le ri o le ku. Kasi la fe kala. Pero wa querido foi sala. Foi sala. Alô? Toka ya mtonai. Ya, toka ya te tuave. Telefono hanta. Telefono. Yang ada dua. Ya, baiki mai malaya chata. Ya. Grupo Mr. Tony. Kita misi fiori. Tak awas ni. Rokok dia dah bang. Wah, ya kau misi. Ang kau dia kupa fiwa, lagi kena marol lau. Wah. Ya. Eu fui vazio. Mafta China. Al mafta. Olha. Olha, tapo em Samoa. Tu vou procure. La polim será. Asiaka fa molmole, awar ko ia le va. Awa. Ya nganu no se makukala. Makua ele. Le maua le kodu le aba. Le fe meiji para o kodu ma. Para kodu i aba dua aba. Makua e sa iri. Se le lei o warga ko kai au. Mako foi mai. Le se menga mau. Mako aku de sami. Le ai se kai mange pai do mai. O mako kuri vai le kua. O mori mai le nganga pai e po le ase me. O le ase me wa mau ai. E le kala lea. Ma le kala lea ma ki ngā le ainga. Pa ki ngoi pa moe moe. Ia no ngā. Ta pa pe mako ke mau mai le. Palemia. Ia koe whai a koe singa kala no mako ainga. Langa ele koe mau e se kaimi. Aso ia. La koe whangape a. E se kaimi ngā mako. Karangone iai. Kai ka ingo le kungu. Ai wha maro. Pa kai. Pai pure uma. Kore se puru. Wa rangonango inga. Ra audio le mani a koa. Saru ngā la ro. Au mai ai le kua. Lang whae unga. Ia ka koko angai anga pongi. Ka koko angai anga pongi. Anga le leile kua e. Ia whakingo. Whakango uma. Tanga makau sa o karangoa ia Samoa. Sa o kawaranga. Sa o kaufongo. Lele la fai Samoa pa makukure mai. Meanga kal portiki mama. Ai a umar pa ia inga leise me whakingo. Ia meanga kal portiki palpala. Anga le leile kua e mawaro ko maru.
A warka ko ingal Palemia ma si Palemia. Ya sis ka ko ko. Lo fa ngo mu. Wa ko peba. Yo ma ko kala re do selaunga. Tai. Te po me monguia. Tawa sa. Ma lor talai fa alo alo. O leo wa uma e asa inga susu or kai au. Kai au ngei marka ko lau lua sila fai. O sila fia ele kua. O le akau ko ia le pua mo ngala. Pei o le upo e fai le moko salaia. Ma mapuange lango e kapukoa o li seu. Awa o lea wa umanga e asa inga le Filifilia o le wau sa i o ngā maunga kūmba o ngā kua sibio. Ao lea so ma le wha moe moe. E mamoli aku lea nganga whaafikai. Wa vea lo fufonga e whai ma fufonga a wad pa ia mawalunga o sao e wha. Pa ia mawalunga la inga sao mulau. Le mamalu le aku pongiu ma le wha sao. Ai kai ngange le li o le ku. Whaafikai kele lava. Whaafikai le anga le lei. O lea wa kau mai le whainga mlanga. E le ongo foia ngo foa o ka vika. O ngā o le fionga le sui kai fongo. Sui Palemia ma le sui whamwhikalai ma le whamwhikalai. Lea o ka kou sila whai ringa i kai au. Ai mai se le sungar ka maa whai pe au. Ma sui usufongo ma mlanga mai whafo. Lea o ka kou whelo ai ngai kai au. Moli aku le nganga o le whawhikai kele. Le aise a rio, po se au e kaui ai lo kou wanga le lei ni ngai kai au. Ao le māku ka kano, kaui ai nge whakaka i pala laua ma awa soifua. Ai wha akua koa i whonga, o le akua o manguia. Ngā koe whaku kumu meu whaunga o inga. O ngolo mangaku, ila kako ila fionga le li Palemia. Mane ngai vaenga whai. O lea ua fio makala mai au. O le a inga le fionga le li Palemia. Me le whawhikai kele lapa. O inga mangaku le au kousi i le whala o somua le maunga. Lea ua maki e kie ai le kalanga lea ma le sau whainga ngai. O lo kou lupe whalele. Sa sema i le kua. Lea ua kali whali ali le kua i le so ma ngai paia inga sipuru ma le wadu. A wā lau kapua inga na vea ma le li o le ku ma le mamalu e sao e wha. Ua sila fia i le kua. Lo kā kou ngau. A wā se maa loa mi o kongu ma se maa lo e kau a vea sa moa mo le lumangai mo a kai au. On me le whawhikai kele lava. O whapea mga kulea, ula ule koe kai ka vai mako pe au ke sula ko makula. Ai ole a kamwhai aku ngai vaenga whai. E fionga le li Palemia, mal mamalo leiku. Ia wā le a fio mai makala mai au. O le whakamali i ngai le ngai kua le kako ainga e awhi ka la. O le ko wha lea e pa ia mawalunga i sao e wha ma da inga sao mulau. E awhi ka la. Awa sa man mamalu re ngai kua re kako ainga. Ia o lo pa se lea e kolu awhi ka la. E le whangalo inga suisi ngia o le mauka. E ui ainga wale kau lau o le whamoe moe. Ai ka kou kilo pe i luma. O lo whanga solo fuafanga ma whamsingonga. E whape nganga kou lafo i luma o le kua. O ia nga ke kari o ka kou mangaonga. Lawa pionga ku o le lima se lau ka la lea i lau kalainga. Kawasa man mamalu re ngai ku. O kou le maua le a fionga le Palemia. Awa uma ka penga le a fionga le Palemia
le afionga lauli le mali ko malanga masiofo male faangau e me alofa lea o le ngai ku le ainga e di ma afe kala ya kawasa e kalai mala malama nge yaso kalai fa kama kalai fa ko inga ya wa nge vaenga fa pai o fa pelea ia nga o sel lafo fa ka wa le e lima se lau kala i lau kalainga nge kaya ya o le mako kalo anga le mai le kua ia mamale langi a wale pa ia inga mau al fa ko kanga e mamalu mawalunga le akpongiu mar fa sau ia awar kausinga awar pa ia inga mkapa au ai mese le mamalu le au fainga wen ia o se mako kala lea ia nga le mai le tuan le as ia nga le awar ko fo ia ku mar ko kali waku ia fa tasi le tua mo to fa tai kalai sala o wa marawana ka se ngaseo o mau kia me kapa ile o suli e oio sa kwala e mga aso so moronga kali menga ke vai le si vai ka sala pai ai muri ko marko inga anga ngoya ya uku kau sufil ngalo le kora inga se fil ngalo ko mai no ko inga o mali se la pa au maro anga nga se mo kia o sa fa ro ka mai ra pesi mo kia o fil ngalo ro inga se la pa pai lo fil ngalo marcar ko inga o le ngor kamalea o uku ai ora fai ngoia kai mali uku e ke e rupe se e fai oi ma pongo le vai kai mali e pongo na po pisa lai ni kula o la e ai ele ko fa kilo kula ai ngo o la uri o warga ko ma kanga pe o foi a o ma ko foi me kalvari o ma ko foi me nga kai pa o mega o mai ele kua ma kulea o le mele pa e foi la u palenga tai ko lua pele male tanga mai ki longa kele ko fuanga ma ko ka penga awa ko var ko wa mai mo a pa wan mele o ke popo e la gale o ke lo kilo ko pico le ko po mai le ka ka pa o le mole ula fa no ma ko kuma e ke o fa pe kwal pa e ke o fa pe o ivilo makale a wan wango ya usah ele lo le que me fue feo ya va con la luz a la ole muy feo ya ama polisi luz a la ole para copaya berua ya pawan tai falwa ya agare de le akua kakara le fili o mo ka ko lo ma lo fue mai akia ya ma ko kala le ala ka ko fe do ina so wa ka ko ka so na le ma lo tai falwa tai la fa penga yo nga fai e pe nga kalai la kalainga ya sa ya je foi malo ka ko ainga sa fok malanga nga falwa tai Manatu lea wa mai alfa falu polunga. Wa fai elo fonga tau mori tau wa sa. E fai ma fonga tau mori a walpa i o ainga ia. Whira inga sau malau whare whao sau e wha. Ati pou niu mar wha sau. E alfa trainga foi le li o le tuia trainga ia te oela vea o le pule lava lea. Ia tafutafunga o le fionga le suita i teifono ma le whapea foi le fionga i le
i le sui tai tai. Ia o le ave ia le whaatau wao a inga le tai. O le upumoni ia, o a o le si sa fotu. O le soifuanga nei e tuto le suni a e ati le suri. Whamauina o le whamtalanga, o le ala le tai mai sunga ia tu le e Palemia te nofo rua e tausi fonga manono. Le ngoa ipu fo e laule le mali e toa le moe manono. Whaapupu fo i mais whamtalanga le atuli a la vapu. Whaamalo whaafitai le tatou Aiga. E ui aona le nofo ia nofo ta vita le sunga laule le mali e toa. Palemia Filifilia o le atunu tatou te le alo e se ato le la au. Mai le lafi fo le whamtalanga i lauti fatulalo ma le e whapena se whamtalanga. Ai whaafitai tele lautou whaaloalo. Mnatu fo i o lea fio mai a le pa ia wār sa le whao ma le punefu. Ma putaulangi ma le mamadu o le tatou Aiga le nai tū i le mtali pata. Le fo i ala le tai mai tō whai atu ma la inga sa tu u. Ia wai tausi muri vai. O le mao tō whinga le whale lua tu la whale le whale tō. Ia ma le mamalu ia ta i le uo ma le mamadu o le tatou nuu i si omu. Ia wā whai tasi ia pe o le upe whai a whale umo tuangiangi le ne yasu. Nganga whaafitai e whai le whaatau waa e mamuli atuale nganga whaafitai ma le taele. O le fionga le Palemia Filifilia sunga le laule a mali atoa. Whaatutumo le atua mea o whaonganga ina o le tatou Aiga. Whaatutumo o tau whare saito. Ia sanga tului sa utua whawhawha le atua lo tau tamao Aiga o to e sea. Ia ono lo tau whina ngalo maamalama a wale Palemia ma i mātou o tō fia. Lo whangia le atua lo tau soifua tului la le tino. Ia siri la le anganga. Mawala o tau tō wha fisiri pe le atua. Lau tau whautanga o whaloporo ma le whala e lafo i luma. A wartau sia o Aiga ma e ka le sia. Manu teleina toenga le nei aso. Aua te atu matangi tau asa. Langa lea weftalai e winga i vaenga o nawa tau ma vaenga na nā. Au tau te talo ma tau te talo. E manuia whaiva le tātou watunu ma le mātou anga i luma. O le a mātou o e sa ili le file mu o le atunu. Pe a whai o le mātou wala au ina lea. Ia fo i mai se whamtalanga, manuia sui Filifilia o le Palemene le ngato le nei tū, a o le la fo i tū vai. O lo mātou whaatasi ma au ne tofi o le atua, sui taitasi mai mata whale luas fluono o le tātou Aiga. Masa moa o poto poto, manuia toenga o le nei aso, ma le nganga whaafitai whaalo alo. Alo, ka leo kai whasiria te kala, lau pionga tui pong tarai, o le asau kore mako, ko muri e pa wa se ma ko ko laro au le ko laro ya la au le mali ko ai ai me na ngo e ka pa kong pa sa ai ngar ko pa mo pa ala ma ko sa bol bari ka ko foi le pu mo u la fa psigo Tai, ia, whamalmole le kako au kuka, ia mai le ka mafkanga le kako Aiga, mai sa foku, ia lela mole aku ko. Fai mai wa tena ton mai pe ai le fano. Fano le lotoe. Fai mai wa tena ton mai pe ai le fano.